Rohingya TV News, aijja 4 tarík Januari 2017, buidbaror hóbor. Añí Mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Butidongor elakar mazé Dhabburi Song hoóde fara híyanor dháke asé dé Sakasa 15 lomboror Therange atarafot asé dé Rohingya musolmanor decótkáni foijjonto zagare Januarir 1 taríkor mazé mafiyóre loiyóre Therang híyanor kobza gorí félaiyé dé yián zana giyé. Rohingya musolman ókkolor decótkáni foijjonto zobin loi félaiyé dé, zobin híinor mazé hókumot, Bormar hókumotor militarir zobin en hoiyóre bouta gañri de félaiyé dé yiáno zana giyé. Tóile híyar baade zedún zobinor girós ókkol accíl híin beggúnottún zobin híin militari Therangor zobin en hoiyóre tarattún bola zuri sáin loi félaiyé dé yiáno zana giyé. Tóile híyar baade Dhabburi Song hoóde fara híyanor mazottún garí rasta foijjé dé, garí rasta híbare 150 fit foijjonto dhoóñr gorá forer en hoiyóre farar mazottún ikká 50 fit, uikká 50 fit héndilla bará forer en hoiyóre Rohingya musolman ókkolor gór ókkol, duan ókkol foijjé dé iín beggún rasta bará forer en hoiyóre báñgi féler dé yián zana giyé. Tóile híyar baade yó fara híyanor mazé nouwan foijjonto gór Nasakar listir mazé nái, Nasakar mebungor mazé nái, en hoiyóre gór iín báñgi felibolla buliyóre ordar diyé dé yiáno zana giyé. Arekkán óilde Mondur uttore ziyán niki Cáf Bazar asé, Cáf Bazar Buáingor ziyán niki Soufrang asé, Soufrangor mazé asé dé yar agor Furanukota Ali Ahmode Seimu fara zimmadar Raimu zibár nam niki Lalu asé, híbar loiyóre miliyóre militari adde border guard lunting ókkol loi tabbe goríyóre Rohingya musolman ókkolore beca beci gunari félar dé yián zana giyé. Tóile héndilla Rohingya musolman ókkolore e Cáf Bazaror mazé asé dé Therangor mazé zaiyóre militari ókkolore lagai diyóre, Therangmure lagai diyóre, óiyano yá bahana lagai lagai diyóre Rohingya musolman ókkolore fara híyanottún 20 lak thiañ foijjonto gunari félaiyé dé yián zana giyé. Tóile héndilla thiañ 20 lak thiañ gunari diya foijjé dé híinor cíkar boinné dé Halaboda Zokoriya, bafor nam Yunus, Nur Hasan, bafor nam Mustafa, Zobbor, bafor nam Baca Miya, Muhammod Nur, bafor nam Kobir, Saifullah, bafor nam Haidor, Lalaiya, bafor nam Nurussalam, Solim, bafor nam Moholos, Holil, bafor nam Sultan. Tóile híyar baade militarir Therangmure lagai diyóre gunari félaiyóre baade yá abbar Foira Bazar mazé asé dé border guard luntingore zaiyóre, border guard luntingor gáñtir mazé zaiyóre, arebbar hítarare óiyano yá lagai diyóre, arebbar gunari félaibolla buliyóre tara kucíc gorédde yián zana giyé. Arekkán óilde UN or torfóttun Bormar decór babote especial nomainda zibár nam niki Miss Yanghee Lee asé, Miss Yanghee Lee Januarir 8 taríkor mazé Bormar mazé aiyédde yián zana giyé. Tóile Miss Yanghee Lee Bormar mazé aibó dé ottór mazé Mongdu mazé óiye dé mamala iínoré saibólla buliyóre Mongdu mazé aibó dé yián zana giyé. Tóile Mongdu mazé aiyóre 3 din foijjonto tákiyóre Mongdu mazé Mongdu doine mamala óiye dé Kudengkok hoóde zaga híyanor mazé ar Mongdu uttore zedún fara ókkolor mazé mamala óiye, fosad óiye fara ókkol iínor mazé zaiyóre mamala iínoré takid goríbo dé yián zana giyé. NLD r noiya hókumot uçíyóre Miss Yanghee Lee 2016 Junor 19 taríkor mazé Bormar mazé aiyóre Julair 17 tarík foijjonto, 2 háfta foijjonto accíl dé yián zana giyé. Tóile NLD r hókumot uçíyóre Miss Yanghee Lee ibá Bormar mazé 2 lombor musafiri dé yiáno zana giyé. Arekkán óilde Arkan State or mazé Mongdu mazé óiye dé Rohingya musolman ókkolor uore zulum ottisar soillé dé mamala iínor babote OIC r torfóttun OIC r nomainda ókkole Januarir 19 taríkor mazé Malaysiar mazé ekkán dhoóñr mitin goríbo dé yián zana giyé. Tóile mitin híbar mazé ki, mitinor mazé ki fac goríbo, ki solla mocuwara goríbo, híin aijjó sóiyi gorí hóbor faa no za. Tóile héndilla Arkan State or mamalare cánti goríbolla, Arkan State or mamalare torki goríbolla buli hoiyóre NLD r hókumotor torfóttun zibá niki uggúa komiti bañdí diyé, komiti híbaye goto hailla Yengungor mazé dinor 2 baze presidentor ofisor mazé uggúa dhoóñr mitin goijjé dé yián zana giyé. Mitin híbar mazé Aung San Suu Kyi nize baze uiththé dé yiáno zana giyé. Tóile Aung San Suu Kyi mitin híbar mazé yián hoiyé dé Arkan State-or mazé Mondu mazé Butidongor mazé óiye dé mamela iínoré cánti goríbolla bóliyoré añára zendila kucíc gorá forer héndila kucíc gorí zair. Ar Arkan State-or mamela bekkúnoré añárattún goríbolla bóliyoré ar mamelaré sóiyi goríyoré sóiyi rasta loiyoré goríbolla zorurot óiye én hoiyóre Aung San Suu Kyi ye goto hailla goijjé dé mitin híbar mazé espich diyé dé, espichor mazé hoiyé dé yián zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddur.